سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, bijvoeglijke naamwoorden, deel 2. bijvoeglijke naamwoorden 2. صفتونه دوهمه برخه. Ik heb een blauwe jurk aan. Ik heb een blauwe jurk aan. ما نیلي کمیس اغوستی. Ik heb een rode jurk aan. Ik heb een rode jurk aan. ما سور کمیس اغوستی. Ik heb een groene jurk aan. Ik heb een groene jurk aan. ما زرغون کمیس اغوستی. Ik koop een zwarte tas. Ik koop een zwarte tas. زه یو تور دستکاول اخلم. Ik koop een bruine tas. Ik koop een bruine tas. زه یو نسواري دستکاول اخلم. Ik koop een witte tas. Ik koop een witte tas. زه یو سپین دستکاول اخلم. Ik heb een nieuwe auto nodig. Ik heb een nieuwe auto nodig. زه یو نوی موټر ته اړتیا لرم. Ik heb een snelle auto nodig. Ik heb een snelle auto nodig. زه یو چټک موټر ته اړتیا لرم. Ik heb een comfortabele auto nodig. Ik heb een comfortabele auto nodig. زه یو آرام یا راحت موټر ته اړتیا لرم. Daarboven woont een oude vrouw. Daarboven woont een oude vrouw. پاس یوه زړه ښځه اوسیږي. Daarboven woont een dikke vrouw. Daarboven woont een dikke vrouw. پاس یوه چاغه ښځه اوسیږي یا ژوند کوي. Daar beneden woont een nieuwsgierige vrouw. Daar beneden woont een nieuwsgierige vrouw. لاندې یوه کنجکاوه ښځه ژوند کوي. Onze gasten waren aardige mensen. Onze gasten waren aardige mensen. زموږ میلمانه ښه خلک وو. Onze gasten waren beleefde mensen. Onze gasten waren beleefde mensen. زموږ میلمانه با تربیه خلک وو. Onze gasten waren interessante mensen. Onze gasten waren interessante mensen. زموږ میلمانه په زړه پورې خلک وو. Ik heb lieve kinderen. Ik heb lieve kinderen. زه مینه ناک ماشومان لرم. Maar de buren hebben brutale kinderen. Maar de buren hebben brutale kinderen. خو ګاونډیان سپین سترګې ماشومان لري. Zijn uw kinderen braaf? Zijn uw kinderen braaf? آیا ستاسو ماشومان زړور دي؟ راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Bijvoeglijke naamwoorden, deel 2. Bijvoeglijke naamwoorden 2. صفتونه دوهمه برخه. Ik heb een blauwe jurk aan. Ik heb een blauwe jurk aan. ما نیلي کمیس اغوستی. Ik heb een rode jurk aan. Ik heb een rode jurk aan. ما سور کمیس اغوستی. Ik heb een groene jurk aan. Ik heb een groene jurk aan. ما زرغون کمیس اغوستی. Ik koop een zwarte tas. Ik koop een zwarte tas. زه یو تور دستکاول اخلم. Ik koop een bruine tas. Ik koop een bruine tas. زه یو نسواري دستکاول اخلم. Ik koop een witte tas. Ik koop een witte tas. زه یو سپین دستکاول اخلم. Ik heb een nieuwe auto nodig. Ik heb een nieuwe auto nodig. زه یو نوی موټر ته اړتیا لرم. Ik heb een snelle auto nodig. Ik heb een snelle auto nodig. زه یو چټک موټر ته اړتیا لرم. Ik heb een comfortabele auto nodig. Ik heb een comfortabele auto nodig. زه یو آرام یا راحت موټر ته اړتیا لرم. Daarboven woont een oude vrouw. Daarboven woont een oude vrouw. پاس یوه زړه ښځه اوسیږي. Daarboven woont een dikke vrouw. Daarboven woont een dikke vrouw. پاس یوه چاغه ښځه اوسیږي یا ژوند کوي. Daar beneden woont een nieuwsgierige vrouw. Daar beneden woont een nieuwsgierige vrouw. لاندې یوه کنجکاوه ښځه ژوند کوي. Onze gasten waren aardige mensen. Onze gasten waren aardige mensen. زموږ میلمانه ښه خلک وو. Onze gasten waren beleefde mensen. Onze gasten waren beleefde mensen. زموږ میلمانه با تربیه خلک وو. Onze gasten waren interessante mensen. Onze gasten waren interessante mensen. زموږ میلمانه په زړه پورې خلک وو. Ik heb lieve kinderen.
Ik heb lieve kinderen. زه مینه‌ناک ماشومان لرم. Maar de buren hebben brutale kinderen. Maar de buren hebben brutale kinderen. خو ګاونډیان سپین سترګي ماشومان لري. Zijn uw kinderen braaf? Zijn uw kinderen braaf? آیا ستاسو ماشومان زړور دي؟ دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!